Sistema Michoacano de Radio y Televisión presenta. Nació en Morelia, pero la falta de espacio lo llevó a las orillas, a una tenencia. Ahí comenzó un proyecto de capacitación y llevó a la tercera dimensión a una de las figuras más importantes de la gráfica mexicana. Aprovechó y transformó la tradición alfarera del lugar que actualmente recibe a los visitantes con una Catrina monumental de 6 metros de altura, que él mismo construyó porque también sabe de albañilería. Tuvo grandes maestros en las artes plásticas, aunque de nuevo prefirió quedarse al margen y construir su camino. Durante más de 2 años estuvo en confinamiento por cuestiones de salud y por la pandemia de COVID-19. Se mantuvo en resguardo, mas no quieto. Elaboró un centenar de pinturas. El octogenario tiene la mirada despierta, el dicho franco y la mente puesta lejos del presente, aunque trabaja todos los días para llegar a su visión. A veces en colectivo, otras de manera individual. Los proyectos no se acaban, siempre al borde, expandiendo los límites de lo posible. Juan Torres Calderón está hoy con nosotros. Te invito a que nos acompañes alrededor de La Fogata. Muchísimas gracias por acompañarnos en el Sistema Michoacano de Radio y Televisión, la radio y la televisión pública de Michoacán. Hoy encendemos la fogata para platicar con uno de los artistas más importantes de nuestro país, un pintor con más de medio siglo de trayectoria y que además es un franco pensador, un crítico de la sociedad y alguien que aporta donde quiera que se para. Él es Juan Torres Calderón, uno de los pintores más importantes, decíamos, no solo de Michoacán, sino del país. Bienvenido, maestro. Muchas gracias por recibirme y, bueno, pues yo soy Juan Torres. Gracias por estar con nosotros, de verdad es un placer platicar con usted porque tiene mucho que contar. Pues sí, tengo ya una buena cantidad de años y ya una vida recorrida bastante larga y pues han pasado muchas cosas en mi vida. Una vida muy activa. Muy activa desde mi niñez. Usted tiene una frase acerca de la infancia precisamente. Usted dice que todos los niños son genios. Sí, porque bueno, ha habido otras personas, ha habido grandes maestros como el maestro Picasso que dice que duró 15 años en pintar académicamente a la altura de los maestros y duró todo lo que le quedó de vida para aprender a dibujar como niño. Entonces, bueno, yo estoy muy de acuerdo con él que todos los niños del mundo, antes de hablar y antes de escribir, dibujan. Entonces yo fui uno de esos niños que se quedó dibujando toda su vida. Entonces, desde mi niñez dibujé y me quedé dibujando toda mi vida. Entonces, pues gracias a eso, pues después de la cantidad de años que tengo, bueno, pues algo tenía que resultar. Y a pesar de que es usted una figura muy importante dentro de las artes, que tiene una vasta cultura que se refleja en su trabajo, pues usted no viene de una familia de artistas. No, vengo de una familia habilidosa manualmente, porque mi padre fue muy habilidoso con sus manos, ¿no? Entonces, pues yo he comentado que él tenía su tallercito personal, ¿no? Tanto de mecánica como de carpintería. Y pues desde que tengo uso de razón, aprendí a usar las pinzas y el martillo y las herramientas de filo. Toda la vida anduve yo cortado de mis dedos, ¿no? Porque la herramienta de carpintero pues, es muy peligrosa. Y yo atribuyo en gran parte esa habilidad manual para resolver problemas de reproducir algo que me gusta, ¿no? A través del dibujo.
Entonces, bueno, ya desde que tengo uso de razón, pues me gustaba copiar de las revistas personajes, ¿no? De las revistas infantiles o pues de lo que encontraba y que me gustaba, y entonces me gustaba reproducirlas. Pero llegó un momento en que me di cuenta de que existía una carrera de arte y descubrí, pues andando en la calle y andando ya por el centro de la ciudad de Morelia a los 8 o 9 años, descubrí la Escuela de Bellas Artes y me metí. Yo dije, pues saber qué es esto. Y ya el maestro que estaba ahí me dijo, pues toma un papel y siéntate aquí y pinta aquí, hay una naturaleza muerta y ponte a dibujar. Pues ese fue y de ahí mi bendición o mi maldición, qué sé yo. Desde ahí ya me quedé toda la vida y ahí fue el momento en que conocí al maestro Salce. Yo cumplía 10 años. A los 10 años empezó entonces en esto de acercarse a las artes, de empezar de seguir desarrollando esta habilidad. De seguir desarrollando esa habilidad y bueno, pues ya te contaba yo que pues fui poco a poco teniendo más amistad o ya acercándome más al maestro y volteó a verme que mis habilidades, entonces llegó un momento en que fui una especie de asistente, ¿no? Que me llamaba para que le ayudara a cortar o un triplay o un fibracel, porque él pintaba mucho sobre fibracel. Entonces, Juan, ayúdame a cortar este fibracel en pedazos para pintar en sus cuadros o para los mismos alumnos. Y ayúdame a esto, ayúdame al otro. Y más adelante llegó un momento en que en el taller de cerámica yo aprendí a trabajar el torno. Para trabajar cerámica en torno. Y había un maestro de cerámica que había mandado él a Europa, un compañero Naranjo, y un gran ceramista. Y dijo, bueno, pues se acercó al maestro para que le ayudara, que le enseñara, ¿no? Y un día pues yo me acerqué ahí, le dije, oiga, maestro, a ver, yo no sé, pero a ver, le voy a decir aquí cómo está esto, usando el barro más suave para que usted pueda. Y un día me dijo, oye, pues es que fuimos maestros mutuos. Lo que no me pudo enseñar Naranjo, me lo enseñaste tú, como en cerámica. Entonces somos maestros mutuos. Mucha intuición, mucho eso que dice de su padre, ¿no? La habilidad. De saber manejar las manos. Pues de eso vamos a seguir platicando, maestro, si nos lo permite aquí alrededor de la fogata, porque nace en esta comunidad de artistas, pero luego usted toma un camino muy interesante. Vamos a nuestra primera pausa y seguimos platicando aquí en La Fogata. Recuerde que puede seguirnos en www.sistemamichoacano.tv y también en las redes sociales, donde estamos como @sistemamichoacano. Regresamos a La Fogata. Continuamos en La Fogata a través del Sistema Michoacano de Radio y Televisión, platicando con uno de los grandes de nuestro país, Juan Torres Calderón, quien nos está compartiendo un poquito de su vida y cómo inició en este mundo de las artes, donde se ha convertido en un pintor muy importante, reconocido no solo aquí en el centro del país, sino también en el norte, ya con gran trayectoria. Pero vamos a regresarnos un poquito en el tiempo, donde estábamos. ¿Cómo no? Donde estaba usted aprendiendo con estos jóvenes, compartiendo esta inquietud por las artes plásticas. Sí, cómo no. Bueno, pues yo creo que la otra etapa, ya cuando yo salí de estudiar con el maestro Salce, pues anduve un buen rato buscando una forma de vida y me llevó algunos años hasta que alguien por no sé qué razón, por un conocido,
me visitó una persona de Monterrey, un ingeniero que era muy aficionado al arte, y casi me obligó, casi me llevó de las orejas, inclusive me dejó su auto para obligarme a ir a Monterrey. Y pues bueno, yo cargué el auto con unas cositas que hacía yo de chatarra, unas pequeñas figuritas. Y llegando a Monterrey tuve la gran suerte, la grandísima suerte de conocer la familia de los Fernández Garza, que la señora mayor era hija de don Roberto Garza Sada, nada menos. Ese día que yo llegué los conocí toda la familia. Desde entonces, hace 45 años, no sé cuánto, que los que me tocó la suerte del día que llegué los conocí, y hasta la fecha seguimos teniendo una gran amistad. Y entonces en ese momento surge la primera galería de arte en Monterrey. Antes no existía más que algo de gobierno, algo como Bellas Artes, como Casa de la Cultura, pero muy insignificante. Y en ese momento aparece una pequeñísima galería que la familia de los Garza estaba pues haciendo una prueba, ¿no? Uh-huh. Y a partir de ahí, de ese momento, se vino una oleada apoyada por la gran familia, que eran gente cultísima. Empezaron a manejar ya el arte en todas las oficinas de todas las empresas de Monterrey. Así es que yo llegué en el momento exacto en que tendría que haber llegado y conocer las personas exactamente que tenía que haber conocido, que hubiera durado, por otro lado, una gran cantidad de tiempo para lograr esa relación. Claro. Y desde entonces empecé a exponer ya en Monterrey cada año. Así es que casi cumplí más de 40 años exponiendo año tras año, tras año, tras año, tras año. Y bueno, después ya estuve participando de las grandes exposiciones. Estuve en la inauguración del Museo Marco de Monterrey, el gran museo, nacionalmente también de los más importantes de arte. Tuve la suerte de inaugurar el Museo de Arte, el Museo de Historia de Monterrey, que es un gran museo también. Me invitaron a hacer la inauguración con una exposición que hice de angelitos, de niños muertos, que fue una cosa muy rara y muy, pues para la gente del norte, muy extraña y muy, pues como de mal gusto, ¿no? Como que algo no estaba bien. Pero después de eso di una plática en el museo, pues no sé si fue en ese de historia o en el Museo Marco. Di una plática para explicar todo el razonamiento de los niños muertos, de los angelitos. Y di una plática que es tan interesante porque a partir de esa plática mis cuadros empezaron a moverse y empezaron a venderse. Y pues no sé, casi termino con la exposición, que era como de unos 35 cuadros. Y luego vino una persona especialmente de Estados Unidos, un juez, que me estuvo compre cuadros de los niños muertos, y fueron después muy buscados. Ya con la exposición, lo que quedó aquí en Morelia, todavía venían gente a buscarme porque allá habían escuchado, allá habían visto. Buscando los cuadros de los niños muertos. Bueno, esa fue una gran experiencia. Estuve ya participando en la gran exposición de los grandes maestros del siglo XX, que fue una gran exposición. Fue una cosa verdaderamente de gran triunfo, ¿no? Porque tuvieron que cerrar el museo por la cantidad de gente que había.
tuvieron que cerrarlo porque fuera del museo tuvieron que hacer proyecciones y todo porque el éxito fue verdaderamente arrollador. ¿Con quién compartió sala, maestro? Que diga usted, wow. Muchísimos pintores, estaban todos, inclusive estaba el maestro Salza y toda su generación, porque estaban todos desde 1900 hasta el 2000. Entonces todos los grandes maestros estaban ahí, todos. Estaba Tamayo, estaba Siqueiros, estaba Diego, estaba Frida, estaban todos los pintores importantes y todos mis contemporáneos también, todos mis compañeros. Entonces fue una gran exposición en la que tuve la suerte de ya ser registrado entre los grandes maestros del siglo XX. Después esa exposición se fue a Puebla, estuvo allá en el Museo Amparo, también con un grandísimo éxito. Eso yo creo que han sido las dos exposiciones en las que he participado más importantes, alternando ya con grandes maestros. Claro. Y pues también ha tenido varias etapas en cuestión de estilos, ¿no? Pues lo que pasa es que hay parte de mi vida en la que mi manera de pensar es en no definir pues una cosa que llaman estilo, que la gente de repente descubre una manera de hacer las cosas, tiene éxito y ahí se queda toda su vida, ¿no? Que para mi punto de vista es muy peligroso, porque yo creo que se puede uno aniquilar muy fácilmente, porque ya no puede uno cambiar, porque cuando uno cambia se autodestruye. Ha habido muchísimos casos de alguien que no puede salirse de su estilo. No puede salirse porque se autodestruye, entonces se desconoce. Y entonces mi lucha ha sido seguramente tomando como base la experiencia del gran maestro Picasso, que hiciera lo que hiciera, hiciera lo que hiciese, siempre se le reconoció. Siempre era Picasso. Picasso, en todo lo que hizo, nunca perdió su personalidad. Entonces, mi lucha ha sido por no tener eso que llaman estilo. Entonces, yo estoy toda mi vida he estado en una lucha continua para no tener ese problema. Entonces, pues mi estilo es precisamente no tenerlo. Perfecto. Pero sí tiene algunos temas recurrentes. Pues eso sí, porque toda mi temática es la trayectoria de mi vida, es decir, por dónde camino, con quién platico, a dónde voy. Escuché por ahí que le servía para conquistar, por ejemplo, cuando era joven. Bueno, pues no fue mucho, porque ese es otro tema y esa es otra cosa. Porque cuando uno está en esa edad entre los 15 y los 30 años, que está todavía uno inmaduro, pues hay un problema ahí muy grave que es económico. Entonces, pues así que digamos que es simpático, pues no. Entonces, pues en terrenos del amor no me fue muy bien, porque pues yo no sé qué pueda traer un señor que dibuja. Un joven que dibuja, que no se le ve ningún futuro, que no, pues, inclusive familiarmente fue una pelea terrible que todos mis compañeros pintores aparentemente la han tenido. Es decir, ¿de qué vas a vivir? Pues, ¿cómo vas a ser pintor? Pues, estudia una carrera académica, universitaria, porque te vas a morir de hambre. ¿O de qué vas a vivir? Entonces, pues ese es de un común denominador en todos los pintores. Y pues ahí lo único que les salva a uno es una necedad espantosa y una convicción y un entender que es una carrera y que es una pasión y que se convierte en una drogadicción, pero fuertísima, y una lucha posterior, ¿no? Porque entonces ya cuando la cosa está tan seria, hay una lucha tremenda
con la obra de arte. Entonces es un diálogo interminable y es una lucha terrible, en la que no acaba uno nunca de pelear con la obra de arte, porque ese diálogo no se acaba. ¿Cuál es el conflicto, maestro? Pues que no se entiende uno, con la obra de arte, es decir, no está uno satisfecho. Entonces, pues si no está uno de acuerdo con lo que tiene que luchar, seguir uno luchando, si no está uno de acuerdo con el interlocutor, entonces tiene uno que luchar y luchar hasta que haya un entendimiento. Y poco a poco se va uno entendiendo porque va uno descubriendo el destino, es decir, qué es lo que yo quiero y nunca lo puede uno detener, qué es lo que uno quiere. Entonces poco a poco va uno descubriendo de repente una pincelada que dice, ándale, esta es una de las pinceladas y esta es una de las formas y este es el color. Y poco a poco va uno descubriendo formas y color, inclusive temáticas. Entonces va uno lucha y lucha y lucha hasta que ya pueda encontrar uno cierta relación y cierta pues amistad ya con el oficio, ¿no? Claro. Pero no para, sigue uno luchando y luchando y luchando contra la obra. Pues yo tengo ya, no sé, como dices tú, más de medio siglo, y todos los días me encuentro, algo nuevo y que no era lo que estaba yo pintando durante los otros 40 años, sino es otra cosa que poco a poco la voy descubriendo. Pero eso le permite seguir enamorado del oficio. Eso sí, eso es lo que me mantiene vivo y eso es lo que me mantiene pues, en esta circunstancia física y mental. Si no mal recuerdo, en el 2017 hubo una pequeña retrospectiva en el Centro Cultural Clavijero de su obra. ¿Cuál fue la reflexión al ver ahí toda esta carrera en muy poquitas piezas? Porque no era nada representativo en cantidad, digamos. Pero, ¿cuál fue la reflexión al ver todo este trabajo ahí? Yo creo que la de las exposiciones individuales ha sido la más importante que he tenido en mi vida. Y pues yo pensé que iba a ser de gran repercusión. Y no, pues voy a decirlo, hubo un apoyo cero por parte de las autoridades. Yo no sé si vaya a afectar a alguna persona, pero no tuve ningún apoyo de ninguna especie. Es decir, me dijeron, ahí está el salón y haz lo que... Trae tu obra y ponla. Ni un 5, nada. Entonces yo tuve que, pues no sé, hablar con el museógrafo, ponerme de acuerdo con él, montar la exposición, mandé a hacer los pendones, todos los gastos corrieron por mi cuenta, todos. Y finalmente, bueno, pues hubo la inauguración, estuvo bien, con mucha asistencia. Pues no volvió a haber gente. Después estuvo el gobernador, le di una visita guiada y nunca nadie se tomó la molestia ni siquiera de preguntar si se venden o cuánto cuestan. Así como llegó, la exposición se regresó en mi camioneta porque no había ni siquiera transporte. Entonces fue una exposición y una experiencia triste. Agridulce. Pues triste, porque pues, yo te cuento de mis exposiciones en Monterrey que son verdaderamente exitosas, muy exitosas. Y pues no es por nada, pero todo lo que yo tengo en mi vida se lo debo a Monterrey. Yo espero que con este gobierno, yo tengo cierta amistad con el gobernador, y yo espero que con este gobierno algo se pueda hacer con la cultura y con las artes. Todavía no he tenido oportunidad de platicar con él, pero tengo entendido que él tuvo ya alguna experiencia estando en la ciudad de Monterrey y tuvo alguna información muy interesante que seguramente me favorecerá. Tanto
tanto que tenemos de qué presumir aquí en Michoacán Sí. y tanto que a veces no sabemos valorar. Vamos a seguir platicando de esto, de qué pasa con las artes en nuestro estado, en nuestro país, qué nos pasa como sociedad, que a veces lo tenemos enfrente y no lo sabemos apreciar. Tenemos que hacer una pausa, pero regresamos aquí a La Fogata con el maestro Juan Torres. Volvemos. Gracias por continuar con nosotros alrededor de esta fogata, conociendo a uno de los pintores más importantes de nuestro país, que afortunadamente lo tenemos aquí muy cerquita de la capital michoacana, de Morelia. Vive en Capula, pero de eso hablaremos más adelante. Ahorita estábamos platicando, pues dicen que nadie es profeta en su tierra, maestro. Dicen, pero aquí algo tiene que cambiar. Sí. ¿Qué podemos hacer como sociedad, como instituciones, para que los artistas pues tengan no solo el reconocimiento de nombre, digamos, sino que puedan vivir de su arte, ¿no? Muchos artistas pues tienen que dar clases, tienen que ejercer otra profesión porque a veces pues no alcanza. Sí. No sé, yo creo que las autoridades, las altas autoridades, si tienen afición por las artes o tienen la cultura necesaria para promover la cultura, se puede transmitir más fácilmente, porque cuando el señor gobernador dice que le gusta mucho Juan Torres, yo estoy seguro que 20 van a voltear a ver a Juan Torres. Seguramente eso pasó en Monterrey con las personas importantísimas que empezaron a promover el arte, porque entonces todo Monterrey se volteó su mirada hacia esas personas que son muy importantes. Entonces no se necesita a veces ni siquiera grandes inversiones, sino nada más la pronunciación de poner a alguien enfrente y decir, fulano es, para que todo el mundo siga, ¿no? Es decir, no sé, hubo algún caso en particular que te voy a mencionar, el caso de Toledo. Uh-huh. Cuando Tamayo dijo que Toledo era un gran artista, en ese momento Toledo se convirtió en un gran artista. Entonces, si las altas autoridades pronuncian y ensalzan a sus artistas, estoy hablando de todos los artistas, de poetas y de teatro y de danza y de música y todo. En cuanto los altos mandos, el gobernador y el presidente municipal digan, aquí está la cultura y aquí están nuestros representantes culturales de Michoacán o de Morelia, lo que sea, en ese momento todo el mundo voltea a verlos. Entonces ni siquiera se necesita de grandes inversiones, ¿no? Ahora pues ahí están los museos, digo, pues que los echen a andar. Hay muchos espacios. Pues que los echen a andar. Y bueno, pues uno solito se promoverá, nomás que sí necesita un empujoncito de parte de la cultura, de parte de las autoridades, de las instituciones, ¿no? Claro, que al de las instituciones. Son las que ponen, como usted dice, el foco, el reflector en estos personajes. Claro, yo con eso sería más que feliz, ¿verdad? Con que las autoridades voltearan y me promovieran y me dijeran, bueno, maestro, aquí está el museo, ¿qué más hace falta? ¿Algún catálogo o una entrevista o lo que sea? Muy importante eso, dejar testimonios, ¿no? Por ejemplo, de estas exposiciones, un catálogo. Muy importante, sí, yo creo que es muy importante. Y la promoción, pues yo creo que pues no es una fortuna lo que se necesita. Digo, pues en los medios pues no cuesta nada. Pues esta entrevista pues a mí no me cuesta nada.
y va a ser muy, muy importante para mí y para la gente que me escucha seguramente. Y para todos los michoacanos, michoacanos. Conocer más de su obra. Hay que decir que lejos de reconocimientos y de premios, pues su carrera está hecha a base de mucho trabajo. Sí, y yo te decía, yo en mi vida he recibido una beca de ninguna especie, ni ningún apoyo de ninguna especie, ni de autoridades, ni de nada, de nadie. Entonces, bueno, pues yo... Al contrario, maestro, usted ha sido muy generoso, creo que con la sociedad. En el mismo Capula, en el municipio de Capula, Bueno, en la tenencia de Capula. Bueno, por ejemplo, todavía seguramente hay mucha duda de algunas autoridades que todavía no reconocen, pero yo hice el proyecto socioeconómico-cultural, el proyecto de la Catrina. Antes de que la Catrina la tuviera Disney en sus películas y que estuviera de moda. Existía nada más en el mural de Diego y en el grabadito de Posada, pero yo lo hice tridimensional y lo lancé como un proyecto sociocultural, económico de Capula. Y ahorita el 60, 70 o no sé si más de Capula vive de ese proyecto. Entonces, bueno, yo no sé si merezca yo algún reconocimiento o algo, pero no me hace falta, ¿no? Yo hice ese proyecto, lo lancé y ha sido un éxito y un proyecto con un éxito nacional y ya internacional. En este momento estamos ya en un par con la fridomanía. Sí, hay que recordar que usted empezó con talleres, ¿no? Para los alfareros de la comunidad, un pequeño grupo. Sí, pero fue un proyecto que yo hice sobre las calaveras, que a final de cuentas la Catrina fue la que se vino quedando sola después, porque no hicimos... Yo hice exposiciones en Morelia de calaveras, pero eran muchos personajes. Pero a la hora de que empecé a trabajar yo el proyecto en Capula, quedó nada más el único personaje que fue la Catrina, pero ya fue tridimensional. Entonces, bueno, pues tengo el honor de ser una tercera parte del personaje, que fue Posada, Diego Rivera y un servidor. Y luego, pues, trasladada a un proyecto socioeconómico, ¿verdad? Que sigue siendo de gran importancia. Es decir, ya llevamos la 9ª Feria Nacional de la Catrina. Claro. Y ahora, bueno, pues ahora ya el municipio y el gobierno del estado pues están en todo lo que da en el proyecto. Entonces yo ya como que estoy así por un ladito, ¿verdad? Sí, ya que está hecha la parte difícil, digamos, los cimientos. Pues sí, porque digo, no sé si debería mencionarlo, pero inclusive yo durante 6 o 7 años me costó económicamente estar enseñando a todo el grupo de mis alumnos, porque nadie quería venir a aprender conmigo. Entonces los tuve que traer a base de sueldos y a base de sueldos. Es la única manera que podía tenerlos yo en mi taller. Claro. Y ahora, por ejemplo, que ve pues a la multitud que va, por ejemplo, a estas ferias de la Catrina, que ve las Catrinas pues no solo en Capula, sino en los grandes tianguis artesanales, en galerías importantes, no solo de México, sino de Estados Unidos. ¿Qué siente, maestro? Pues bien, satisfacción por ver al pueblo que está en gran crecimiento y en gran florecimiento, pero inclusive han venido, pues vino a conocerme el director de Coco. Pues han venido gente muy importante de las grandes ligas, a las cuales la Catrina fue gran influencia para estas manifestaciones, ¿no? Claro. El gran desfile de las Catrinas que se hizo en México, pues a eso se debe a nuestra feria, porque el personaje no existía en arte popular. Claro. Y después varios estados surgieron con Catrinas, Guadalajara, Dolores Hidalgo, inclusive Zacatecas o no sé qué. Claro. Pues en hay todos varios. lados. Pues ya todo México creo que sí es un personaje que hemos adoptado en todo México. Sí. Definitivamente. Sí, y entonces pues gran triunfo del pueblo y el pueblo, bueno, excelentemente, todos los artesanos y los catrineros viven muy, muy bien.
muy bien. Y sigue procurando que la gente de Capula aprenda las artes, no solo las artes plásticas, no solo la alfarería. Mira, te vuelvo a decir que me traje los muchachos a la fuerza. Ahora ya ni me pelan, ¿no? Pero mi escuela, que ya tenía 2 o 3 años funcionando. Antes de la pandemia. Tenía 2 alumnos de Capula. 2 niños también. Venían gentes de Uruapan, venían gentes de San Miguel de Allende, venían gentes de Pátzcuaro, venían gente... Había una persona que vivía en Italia y que venía a San Miguel y entonces se vino a estudiar conmigo y ya estaban por venir un grupo de unas familias de Monterrey, por lo cual hice yo unos departamentos muy padres para recibir alumnos, pero pues, se vino la pandemia y tuvimos que cancelar todo esto. Pero ahora tengo la escuela de arte, pero no viene gente de Capula. Ahora platiqué yo con los artesanos para no solamente tener ese festival al año, porque entonces pues nada más es... Una vez al año. Les propuse que pudiéramos hacer para Semana Santa un festival de cruces, de las cruces o de Cristos. En esta Semana Santa tuvo una exposición. En esta sí. Ya va la segunda vez que hacen. Y los traje a todos los que siguieron ya, que hicieron el grupo de los catrineros. Los invité, los llevé a mi taller y les dije, quiero que vengan porque vamos a diseñar cruces para que ustedes trabajen con el mismo principio de la Catrina para tener exposiciones. Vinieron 2 días y no volvieron y arrancaron la feria de la cruz. Esta es la segunda. Pero yo no estoy muy contento porque estas ferias siguen siendo más de catrinas que de cruces. La primera vez había algunas crucecillas por ahí, pues ahí hechas como Dios les dio a entender. Pero no volvieron a la escuela para enseñarles nuevos diseños y de cosas. Entonces, pues este año yo hice una exposición que tengo ahorita en mi casa, porque la vi muy deficiente y muy mal organizada y muy mal con el apoyo del municipio, porque les hicieron sus carpas y todo eso. Entonces yo dije, no, bueno, la hice en mi galería. Entonces ha estado visitada por mucha gente. Y yo tengo ahorita el otro gran proyecto que es hacer el centro cultural, pero pues me ha estado costando a mí hacerlo. No he tenido ningún apoyo ni del municipio, ni del gobierno del estado. Entonces tengo ahí el centro cultural a la mitad, a medio hacer. Y ya se me olvidó algo, te iba a contar de esto del proyecto del centro cultural. Porque yo estoy muy, muy interesado en el turismo cultural internacional, porque a mi casa, a la casa de todos ustedes, llegan cuando menos 1 o 2 autobuses de turismo internacional a visitar mi casa y a visitar mi obra. Entonces yo quiero que estos autobuses formen parte del turismo que llega, turismo cultural, llegue a Capula. Y para eso necesito terminar el centro cultural para tener las exposiciones tanto de arte popular como de arte formal y tener eventos de música, de literatura, de danza. Uno de mis sueños es traer exposiciones de todo el país de alfarería para que los alfareros de Capula sepan cuánta riqueza hay en México del barro, de los artesanos que manejan el barro. Que se sigan nutriendo, ¿no? De estas técnicas, de estos diseños. Claro, pues yo estoy viendo todo el día y todos los días a los grandes pintores de todo el mundo, porque tengo muchas cosas que aprender todavía. Entonces esto ayudaría mucho tanto al turismo cultural como a los mismos artesanos.
Y todavía ahorita, por eso yo te decía que espero tener alguna plática con el gobernador para ver si ya podemos terminar el centro cultural. Claro. Y cuando dice que usted hizo los departamentos, la verdad que sí me lo imagino, porque yo sé que hizo con sus manos su casa, Sí, que está en Capula, que no se mueve de ahí, que creo que es una comunidad a la que usted quiere mucho. sí. Si me lo permite, hablamos de esa casa Sí, preciosa cómo no. que tiene después de esta pausa. Regresamos con más. Estamos en el Sistema Michoacano de Radio y Televisión platicando con el maestro Juan Torres. Quédese con nosotros. Gracias por continuar con nosotros aquí alrededor de la fogata, platicando con el maestro Juan Torres Calderón, quien es no solo un artista perfeccionista, que le gusta seguir aprendiendo, sino que también le gusta aportar a todas las personas que tiene a su alrededor. Y nos está platicando de un proyecto, de un centro cultural que busca atraer el turismo, pero ese turismo que viene a conocer lo que usted decía, ¿no? Por ejemplo, con esta charla que dio de los angelitos, pues es compartir la cultura. México es muy Claro. grande y las costumbres son muy Claro. diferentes en cada lugar. Cuéntenos qué quiere hacer con este centro cultural, qué le gustaría que proyectara para México y para el mundo. Bueno, desde luego exposiciones, tanto de mis alumnos como de cerámica. Yo quisiera hacer exposiciones de todos los alfareros y todos los ceramistas de México, para que Capula se dé cuenta de todas las posibilidades que tiene el barco, y todas las posibilidades de diseño, y todas las posibilidades de funcionalidad de la cerámica. Eso por un lado. Por otro lado, yo quisiera hacer exposiciones allí de pintura, de escultura, de artes formales, ¿no? Yo tengo compañeros de todo México, ¿no? He estado en participación de los grandes maestros. Pudiera traer exposiciones ahí. Pudiera traer, bueno, a mí me visitan constantemente, cuando menos 1 o 2 grupos de turismo internacional que visitan mi casa y visitan mi obra. Yo quisiera canalizar todo ese turismo cultural hacia el centro de Capula. Para eso nos serviría el centro cultural, porque siempre habría exposiciones y habría cosas que ver, un poquito de arte más formal, ¿no? Claro. Y bueno, pues para la escuela también, porque pues estoy seguro que van a venir gentes, que ya venían gentes de otros estados, inclusive de otros países. Ya venían gente de Estados Unidos, de Italia. Bueno, venía ya gente muy importante. Es promover toda esta parte cultural que va a repercutir a favor de Michoacán. Claro. Entonces, bueno, para eso tengo el gran deseo de terminar el centro cultural. Y pues ya, regresando yo de Monterrey, abriré la escuela. Todo el mundo está esperando, me están escribiendo constantemente para ver cuándo se va a abrir la escuela. Y bueno, es por... Pues ahí está esta invitación a conocer, bueno, a integrarse a la escuela, por supuesto, si hay este interés, a conocer la casa. Decíamos que usted pues fue constructor con sus manos de su casa, no solo de idea. Una casa muy interesante, porque también los materiales pues tienen que ver con el ambiente y con el lugar. Platíquenos de su casa, maestro. Sí, hombre, mira, yo, bueno, cuando me retiré por un tiempo me retiré del arte. Prácticamente tuve problemas en Monterrey con mi galerista y me retiré, y entonces me dediqué a terminar bueno, yo vivía todavía en Morelia, entonces me fui a Capula y hice el primer intento de arquitectura en lo que es ahora la escuela. Pero después de eso inicié ya la casa, que entonces ya personalmente estuve trabajando, hicimos los adobes, grandes tendidos de adobes. Y la casa, yo creo que es una de las casas más puristas
que yo conozco, y no sé si cuántas haya, seguramente las tradicionales, que ya se las acabaron, por cierto, en Capula, pero toda esta construcción auténtica de adobe y madera. Entonces, mi casa no tiene traves, ni tiene castillos, ni tiene nada, es puro material de barro. Barro y madera, nada más todo. Todos los enjarres son hechos con las manos y son de tierra. Entonces, pues yo ya como final, después de haber trabajado como albañil 4 años, decidí que haría mi casa y de la forma más purista. Y la casa la terminé, duré 2 años en terminarla y ha sido motivo de entrevistas muy importantes, de reportajes muy importantes. Estuvo ahí a hacerme una entrevista Casa Viva, estuvieron gente de National Geographic, estuvieron de otras revistas de arquitectura. Entonces, pues es una cosa interesante. Y con un jardín escultórico. Y el jardín, que es, bueno, pues es para descansar un poco de la pintada. Yo tengo mis 2 jardineros y, bueno, pues nos dedicamos los 3 a cultivar el jardín, que es muy grande y, pues, tiene muchísimo trabajo. Y, pues, es mi distracción, aparte de la pintura, de la escultura. Y tengo mi sala de lectura. Bueno, pues tengo mis distracciones. Su tallercito también. Mis talleres, sí. Y usted aporta mucho a Michoacán, pero ¿qué cree que podemos hacer los ciudadanos para que Michoacán siga creciendo, para que podamos reconocer y valorar toda la cultura que tenemos, toda la artesanía, las artes, las tradiciones, la historia? Híjole, pues es una pregunta muy difícil, muy difícil. Yo no sé, debería haber consejeros, asesores, cultos que le ayuden al gobierno a promover estas situaciones, gente que sepa qué se debe hacer para eso. Pero bueno, pues no sé, a través de estos programas, pues invitar a la gente, ¿no? Que venga a las exposiciones y que, no sé. Yo creo que usted es un gran ejemplo. Con lo que hace ya nos está regalando mucho. Y pues hay que decirlo, usted sigue muy activo ahora en una etapa de pintura abstracta. Cuéntenos, ¿qué está haciendo? Bueno, mira, de mis alumnos, que son como 20, no sé cuántos, mi nieta se decidió, terminó la prepa y querían que estudiara, mi familia querían que estudiara una carrera universitaria porque qué difícil será vivir del arte. Y ella dijo, no, yo voy a ser pintora y yo voy a estudiar con mi abuelo. Entonces empezó a trabajar y no es por nada, pero creo que es de las mejores de todos mis alumnos, va adelantadísima. Y me cuestionó, entonces me dijo, oye, cuéntame qué es esa cosa del arte abstracto y de qué se trata. ¿Qué? Entonces ya le di grandes explicaciones. Le di, bueno, mira, un buen cuadro abstracto tiene todos los valores que tiene cualquier obra figurativa. Todos los valores. Es decir, la pintura tiene tantos valores como la música. Tiene un espacio, tiene un ritmo, tiene una composición, tiene un tema, tiene matices, tiene contrastes, tiene texturas. Todo eso lo tiene la música también. Entonces, cuando uno entra en el terreno del arte abstracto, el cuadro debe tener todas esas cosas, menos el tema. Entonces, no es algo. Es una cosa que te recuerda o te motiva y te hace pensar en algo. Pero propiamente no es el algo, sino te hace recordar, como oler, como sentir. Entonces, una obra de arte es algo que no tiene tema, nada más. Entonces, la obra de arte abstracto tiene que ser completa, porque ahorita, con eso del arte contemporáneo, que, bueno, voy a decirlo, nos secuestraron todos los museos y las galerías del mundo.
y surgieron miles y miles y miles de pintores, de artistas que están en los grandes museos y en las grandes galerías, porque ya no importa el oficio. Entonces, alguien inventa una manera de manchar o de tirar o de lanzar o de doblar y ya se encuentra una personalidad y se lanza y lo reciben en todas las grandes instituciones de arte. Entonces, mi preocupación en mi escuela no es inducir a mis alumnos hacia ese tipo de expresión contemporánea, sino a enseñarles el oficio real del arte, para que la gente se exprese a su manera y a su capacidad, pero que tenga el oficio. Porque, bueno, pues un carpintero pues, tiene un gran oficio, no es cuestión de agarrar unas tablas y meterle unos clavos. En cualquier oficio y en cualquier profesión se necesita. Pues, un médico pues no se va a ir a abrir una persona porque pues tiene así siente, ¿no? No, Claro. no. Hay un oficio. Y el arte es un oficio como todos los grandes oficios. Y uno de los grandes oficios. No es un oficio cualquiera. Claro. Sí. Pues ahí están los grandes maestros, digo, entonces, ¿de qué se trata? Ya lo mencionaba usted, el propio Picasso, aunque a lo mejor su obra más conocida, más popular, más famosa, pues tiene que ver con el cubismo, ¿no? Bueno, pues él tenía un oficio muy importante. Importantísima. Él a los 20 años cambió el concepto universal del arte. A los 20 años. De repente uno ya tiene 70 años y anda como tentaleando, anda como que no se ubica. Y este niño, pues, no sé, los cuadros que tiene de 15 años son verdaderamente académicos. Bueno, el papá era el gran académico, era un gran pintor y era maestro de la academia. Y cuando vio al niño de 15 años dijo, no, pues yo no. Un paso atrás. No, yo no. Maestro, esta fogata está a punto de apagarse, pero si quiere dirigirle un mensaje a los michoacanos, pues esta es la oportunidad. Yo le agradezco de verdad muchísimo que nos haya acompañado esta noche. Bueno, pues cómo no, pues yo agradezco mucho que nos estén escuchando y que nos están viendo. Y pues no sé, pues los invito a que visiten las galerías, que lean sobre arte, que oigan música, que no sé. Que se acerquen a las artes. Que se acerquen a la cultura, cualquiera que sea, y que nos visiten en Capula, y que me visiten a mí en la casa, que es con mucho gusto les daré una visita guiada en todos los talleres, que está el de cerámica, está el de mi hija de textiles, de vestido, ¿no? Sí, hace bolsas, collares. De modas, de collares, de bolsas, hace cosas extraordinarias, que tuvo ya dos desfiles de moda en Monterrey, muy exitosos, muy padres, y yo sé, próximamente estaré aquí, si nos apoya el gobierno, para hacer un desfile también de su moda. Y pues agradeciendo a toda la gente que nos escucha y nos oye, y pues invitados cordialmente. Muchísimas gracias, maestro, por habernos acompañado esta noche aquí en esta fogata, disfrutando pues de sus recuerdos, de sus experiencias, de sus reflexiones, luego de una carrera pues muy larga, muy prolífica y pues muy venturosa, y esperamos que así sea. Yo estoy segura que el proyecto que Juan Torres se plantee lo va a cumplir, porque así lo ha demostrado a lo largo de su trayectoria, a lo largo de su vida. Así que vamos a seguir escuchando, por supuesto, de Juan Torres Calderón aquí en el Sistema Michoacano de Radio y Televisión. Ya sabe que tiene también las puertas abiertas. Esta es su casa, y los michoacanos queremos seguir escuchando y viendo también su obra. En sus redes sociales pueden conocer más del trabajo que realiza el maestro Juan y pues disfrutarla. Hay que disfrutarla. Muchas gracias. Gracias. El Sistema Michoacano de Radio y Televisión está abierto también para usted. Déjenos sus comentarios y recuerde que puede disfrutar de este programa en sistemamichoacano.tv. Hasta la próxima.
Sistema Michoacano de Radio y Televisión presentó